Победу сиянием преимуществом одержал Егор Забиев, Нукутский район.